Ministerio Públiko a laga hasi un investigashon pa identifiká diferente aspekto di krímen na Kòrsou. A inventarisá entre otro e diferente gèngnan. A traha un lista di diferente gèngnan i riba e lista aki tin entre otro tambe Bullet Crew. Bullet Crew a reakshoná bisando ku esaki no ta kuadra, nan no ta un gèng ni nan no ta un grupo ku ta hasi aktonan di krímen. Nos ke sa pa di promé na unda e meneer Serphos a saka e komentario ku nos ta hasiendo kosnan ku no por bini na lus di dia, ku nos ta un grupo di rèp, kesei na manera bo mes ta mira, nos ta un grupo di outo. Nos ta kore kasamentu, risibimentu, nos ta kore fiesta. E señor aki su yu hòmber ku ta un di e promé hendenan ku a bin ku Starlet Glanza Turbo. E no ta e promé pero e ta un dje proménan ku a bini ku e outo ei anto e tabata bai Koral Tabak bai tira kareda ke mes spòt di drèk. Anto dje nanan nan tabata duna e komentario ku e outo a sali manera un bala òf nan ta mira outo pasa manera un bala anto dje nanan nan a kuminsá yama e outo Bullet, e outo a sali manera un bullet anto dje nan e mucha hòmber a saka e nòmber Bullet Crew. Ministerio Públiko a splika ku lo laga e instansia ku hasi investigashon aki drenta den kontakto ku Bullet Crew. Un di nan ku ta Bullet Crew a wòrdu menshoná tambe den e rapòrt, pero nos sa masha tiki. Esaki ta e úniko di e tur e 58 nan, ta e úniko grupo, anto mi menshoná nan nòmber, ta e úniko grupo ku nos no sa nan orígen, nos no sa ku ken nan ta atendé, kon grandi e grupo ta. A resultá awor ku e grupo aki ta un grupo ku ta organisá fiesta, organisá kareda di outo, tambe kasamentu, nan ta kore kasamentu. Pero e kos ta ku nan a val òp ora e investigadornan a bai analisá, chèk e gruponan ku ta aktivo na Kòrsou. Anto netamente Bullet Crew no ta tin sufisiente informashon, pero a menshoná nan sí den e rapòrt. Tur nan nòmber nan a val op Bullet Crew. Tur aña investigashon aki di gang of geen gangs op Curaçao ta wòrdu updated. Anto nos ta bai sòru pa investigadornan drenta den kontakto ku Bullet Crew pa haña mas informashon di nan i por ta pa nan asa por sali for di investigashon. Pero pa nos e meta tabata ta i nan ta menshoná aki den nan, dus ora mi a bisa na Tele Kòrsou Bullet Crew ta un di esnan menshoná ku nos no sa sufisiente di nan, podisé nan ta metí den kosnan kriminal, mi no a gaña paso E ta pretu riba blanku den e investigashon menshoná. Ta na nan awor pa bai demonstrá ku ta un grupo positivo, ku bèrdat ta hasiendo kosnan positivo.